wow ini. Dan hey guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita di tempat kemarin lagi, bos. Ini sore-sore nih jam 4 kita baru mau mandi. Mudah-mudahan aja sini dapat ikan yang besar. Oke, kita lihat aja, bos. Mantap. Kita udah pasang joran, bos. Mudah-mudahan aja ada yang mantap. Oke, kita tunggu. Sudah dapat, bos. Tadi kena. Ini dapat ikan baung, bos. Lumayan lah. Oke, mantap. Warnanya nyamuk. Dari apa? Dapat lagi, bos.
Ada yang makan, bos. Jadi benar. Pindah langsung. Berat deh. jatuh lagi, bos. Anjay bos, dapat bos. Kita ikan apa bos? Nang luk naon? Nilalin. Aduh, ngait kanan onden. Di bawah di kabur. Lumayan lah. Ini, bos. Size-nya lumayan, bos. 4 jari setengah. Ngait deui. Ah. Nah, akhirnya gatal terus bos. Ah, ikan gini lagi, bos. Biarlah bos, sudah maghrib gini bos. Aduh. Ini, bos. Sekarang udah mau maghrib. Kita udahan dulu. Ini spotnya yang kemarin, bos. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like and subscribe. Mantap.